Díomh cháird agus fáilte dí sesiún le Gníomh. Gníomh be bhfuil díomh leach Gníomhaíochtaí Corp is féidir líomhse ion baile tá an-éasca agus an-tainneamach agus ní le treibh i testa wet. Inis, na Gníomhaíochtaí Gníomh be bhfuil brú an baile. Sin ar híon, gníomh dó ceann nó ITYs an tairmtaid. Ifir it trí, be bhfuil bulla na gúlaí. Ifir it cethair, be bhfuil duine plank. Agus ifir it cúig, be bhfuil duine brú níos chun na gúlaí a láidriú. Inis, be gach gníomh 3 second, agus be 10 second sos agus is in na Gníomhaíochtaí ar fad, agus be bhfuil gobar le 3 bhálta le number 1 sos is in na bháltaí sin. Inis, a ráidling gotí bhálta híon, gníomh híon, agus sin é brú an baile. Nearly a sibh. Má sibh, an bhá, inis tá muid roimh dín ITYs. Má sibh. Má sibh, iontach, inis roimh dín gníomh trí, síos ar an álar, agus ag bulla na gúlaí. Cuinnigh súil ar an bhí seo go bheith sibh útú baile ceart. Má sibh. Má sibh, roimh níos go dtí gníomh ceathair sin an plank ag cur do chuid lámha amach. Má sibh. Má sibh chuirde ar roiún níos go dtí gníomh cúig, seo na brú níos na gúlaí a láidriú. Cuinnigh súil ar an bhí seán inis le an chéad cheann. Má sibh, cuinnigh súsa.
Má sibh chuirde, báta híon chríochnaí a roií luin go dtí báta dó, a ráis go dtíon gníomhaíon agus sinne an brú an aon baile. Nis, beidh na mátán ag fáil beagán tarseach ach ní chearcamocht ar róganna, so fannaí láidir a ag báta dó agus chríochna muid láidir a máta tí. Má sibh, báta dó, gníomhaíon, sinne an brú an aon baile. Má sibh, can you use that? Arás go dtí na ITYs rís sa chuirde, má sibh chun ghsúlar an bhí seán mar bhfuil sé cinnte faoi an gníomh. Má sibh. Arás go dtí gníomh trí ag bula na gúlaí, síos líomh ar an áil ar a rís, má sibh. Ítach, má sibh, roiling níos go dtí gníomh ceithre sin an plank ag cur do chuid lámha amach. Má sibh. Báta dó gníomh cuaig, má sibh, síos an áil ar rís den an brú níos le hain na gúlaí, ítach, má sibh, chun ghs usa.
Báta trí chuirde má sibh ghábháilta dinta níos beidh na matan ag fáil beganí níos tuirsí an iarra seo ach Bainigí láidir agus cuinnigí súsa má sibh. Go dtí na ITYs rís chuirde má sibh cuinnigí súnar an bhí seán mar bhfuil tú cinnte faoi an gníomh má sibh. Go dtí gníomh trí ag bualadh na gcúlaí síos líomh ar an álar a rís má sibh. Má sibh roiling níos go dtí gníomh ceathair sin an plank ag cur do chuid lábha amach má sibh. Báta de a chuirde gníomh cúig a máta I trí Bainigí láidir anis go man duine brú níos le hain na gcúlaí a láidirú má sibh cuinnigí láidir. Má sibh Gníomhaíochtaí a rinne bán obair tásúla go bhaint taine bheas. Inis cuinnigí súil ar leanach Facebook Spóirt le Seán agus leanach YouTube Spóirt le Seán le haghaidh níos mó gníomhaíochtaí ár. Gur maithagí agus Bainigí slán.